Iti Ilocanja, nasurok 3,000 personnel ti Pulisya ken Bureau of Fire iti Region 1 nagwanawan iti umunang aldaw ti klase. Kabayatan na kampanya kontra dengue iti nasa rehiyon na irtingan kay dan ti rainy season. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Dumano ni 1,822 a pulis, 315 na bombero, ken 3,211 a force multipliers sinaywaras kadagiti pagadalan iti Ilocos Region na kagiddan ti panagrugit eskwela ita nga aldaw. Sigon iti Police Regional Office Region 1, puntirya ti deployment a mapagtalina iti linak ken kapya, ken ipasigurado ti seguridad dagiti estudyante ken naganak iti panagrugit ti klase. Iti datos ti Pro1, bambantayan da ita ti 1,602 a pagadalan iti Pangasinan, abuklan ti 1,398 a public schools, ken 204 a private schools. 1,585 iti Ilocos Sur, abuklan ti 538 a public, ken 47 a private. 502 iti La Union, abuklan ti 431 a public, ken 71 a private schools, ken 488 iti Ilocos Norte, abuklan ti 426 a public ken 62 a private institutions. Kagiddan ti panagrugimanen ti panawon ti tudo, nainget ti palagip ti Department of Health Region 1 iti publiko seknan kadagiti addang kontra iti dengue. Maibilbilin ti panangsurot iti taob, taktak, tuyuken takip, 140 campaign ti ahensya tunggal alas 4. Inlawlawag ti ahensya akadagiti nasa o ken simple nga addang ket dakkel a makatulong kontra iti sakit a dengue. Kagiddan ti obserbasyon ti World's Oceans Day iti Region 1, indaulwan ti Department of Environment and Natural Resources ti Coastal Cleanup Drive iti igid ti baybay ti Lawag, Ilocos Norte. Dumanon iti nasurok 1,300 a volunteers iti mulong iti panagdalus, ang nagresulta iti panakurur ti 36 ti basura, abuklan ti 1,040 kilograms dagiti recyclables, compostables, ken disposable materials. Dua a solar power systems ti impaay ti Department of Agriculture Regional Office 1 kadagiti dua a farmer associations iti San Gabriel, La Union. Daytoy ket paset ti suporta ti DA kadagiti swine production facilities dagiti asosasyon tapno maipasigurado ti agtultuloy a supply ti kuryente iti operasyon da. Manamnama ang makatulong dagiti solar powered systems iti panagbabati gastos iti produksyon ken mangpaduras iti pagbiagan dagiti mannalon iti ili. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pagilian.